Kujuta ette, et saaksid igaaseks jäädustada oma lemmiktaime ja seda alati endaga kaasas kanda. Meie oleme õpilasfirma Õisik. Oleme korjanud erinevaid taimi kaunitest Eestimaa paikadest, seejärel kuivetanud need ära ja katnud üle bioepoksiidvaiguga, mis jätab ehetele efektse läike ja muudab need ääretult kergeks. Kõik ehete metallsed osad on valmistatud puhtast hõbedast. Looduses peitub ilu ja meie aitame sul seda avastada.